A curadoria do Mindelo Parceria é uma ótima ideia para assim nós também desenvolver. É uma parceria para desenvolver turismo para Cabo Verde, principalmente para São Vicente. Esse museu que você está esperando? Esse museu já está bem complementar esse trabalho também. Quando esse trabalho não está acoplar uma coisa só, não tem fazer um trabalho só, não está bem desenvolver. A mostra de Ações Sem Limites, em exposição permanente nos seus estaleiros na Ribeira de Julião, conta já com 28 peças recuperadas e conservadas. A curadoria promete apoiá-la nesse esforço.